Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya mwamũlo imanyĩsyo sya ĩũlũ siũngamye mavalũa onthe ma ndĩvi sya fees ala manatũmĩiwe amanyĩw'a ala waweta mena maũvoo ma kwelelũkya asyai ĩũlũ wa ndĩvi ii. Ruto nĩwaweta maũalyũku ma mavalũa ala mena ũw'o kũkonĩa ndĩvi sya fees nĩmeũtũmĩwa asyai ĩngĩ, vala walũlũmĩĩlye nĩ aki ya kĩla mũmanyĩw'a ũkwata kĩsomo kya wendi wake vate isiĩĩi sya fees. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũelesya. Silikalĩ yu nĩkũlikĩlĩĩla katĩ na kwĩta na makili ma amanyĩw'a ala meĩ na kĩũũ kũkony'a mavalũa ma fees ala meĩ na ndĩvi sya ĩũlũ, vala yu President William Ruto waweta nĩ mavalũa mena maũvoo ma ũvũngũ na ũtalo ũla ũnanenganĩtwe nĩ fees wa kosi mũima kwa kĩla mũmanyĩw'a. Kuna barua wazazi walipata kutoka mauniversity, na hiyo barua ilikuwa na pesa gharama ya ile course mtoto anaenda kufanya. Tumesema hizo barua ziondolewe. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay and not the cost of the course. President Ruto nola wenĩa ndambũka yake ya kĩmaendeeo kauntinĩ ya Kisii, nowaweta nĩ watho wa silikalĩ kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a nũkwata kĩsomo kĩna wĩthĩanu. Vala waweta silikalĩ nĩyĩkĩte mbee wa silingi bilioni 80 sya kũtw'ĩĩka walany'o imbya wa kwaĩlya kĩsomo kya ĩũlũ. Ĩvindanĩ yĩĩ mbee wa amanyĩw'a 153,000 mekwatw'a kwĩyandĩkĩthya na universities. We have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. We want to make sure that every child in Kenya has access to education. And I want to assure parents that we will make sure that no child in Kenya remains out of higher education because of the ability of their parent. We will make sure every child has an opportunity to acquire higher education knowledge in our universities and in our TVETs. Ũneenany'a ũũ ĩyoo ũnaetie muutĩa mwingĩ myakonĩ ya mbunge ĩtina wa ayumbe kumĩlya makũlyo maingĩ ĩũlũ wa ũndũ amanyĩw'a methĩĩtwe mainyuvwa kũtetheka na kĩnandũ kĩĩ, wĩthĩanu wa ilovia ii ila kĩla mũmanyĩw'a waikwata, na wĩthĩanu wa walany'o ũũ mweũ wa ilovia ii ethĩwa nĩsyavikĩa kũselew'a kũnenganwa nĩ silikalĩ. Many students will be reporting to higher education institutions next month, and guardians and parents have anxiety over the new higher education funding model. Normally, when the students report to school, they are told you have to pay a certain percentage for you to be admitted. All right? So that student, since the government is taking, for example, 70% in terms of loan and scholarship, and the parent maybe is paying 20, 30 or 30,000, and the student shows up and says that percentage is going to be paid by the fund. Will that student be admitted? And even in future, when the exchequers delay, so that the fund is not payable to the school, will that student continue with their education? And finally, the same question on whether this is for all students or the new starting this financial year. Listening to Naisula, the questioner, to Doctor Nyikal, to Justice Kemei, to Omboko Milemba, to Mutunga, to Nyamai, to Owen, the concern is simple. A good idea, inadequate communication. A good idea, poor communication. A good idea, there is no clear implementation process. That is how I am understanding this issue. You can also find out from the ministry if they can delegate the universities of admission as agents for assisting the students when they go to the university to fill the forms, so that no student loses out because of either inadequate communication, poor communication, or miscommunication. Ndambũka ĩĩ ya President William Ruto vamwe na silikalĩ mbya ya broad-based nĩyaendeea kũkathĩwa nĩ atongoi ma kuma kaunti ii sya Kisii na Nyamira, ala maweta yĩna kĩeleelo kya ũmwe na ũthũkũmi wa maendeeo. ODM imepeana watu wake na mheshimiwa amekubali kutengeneza serikali ya umoja wa taifa. Mnataka tuendelee kumuunga mheshimiwa rais mkono? Mheshimiwa Rais, wewe tengeneza serikali na sisi tutasaidia wewe. Na hii mambo ya mbele tutapanga. Tukifika 2027, kama hawa wangwana watakoroga wewe UDA, ODM, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi, tunakaribisha wewe, tufanyishe wewe interview, ufanye hiyo maneno tumalize. Nyinyi mnakubali tuunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Mnasema tuungane ama tutengane? Nimesema hivi, inafika wakati ambapo umoja wa taifa letu la Kenya, maendeleo ya taifa letu la Kenya ni ya muhimu kuliko matakwa ya viongozi. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.